Hai teman-teman, balik lagi di Dina NR. Hari ini aku mau makan ayam goreng, bacang nih, sama sayur bayam dan menghilangkan rasa pedas. Apa? Bon cabe. Juga. Oh, sambal ini nih yang pedas. Cabai rawit dicampur kecap manis dan kecap asin. Wah. Sebelum nonton di subscribe dulu ya. Mari icip-icip, yuk makan. Makan bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget. Enak banget. Sekarang pakai bon cabe. Enak banget. Cobain. Gila, enak banget. Jang. Pemirsa. Dikit lagi habis. Makasih ya yang udah setia menonton video aku. Dah.